I used to hear it all the time. Knowledge is power. Knowledge is power. Knowledge is power. You are so right. In DPA, we've got a lot of knowledge, and we continue to accumulate knowledge. Now it's important for us to begin to share knowledge and then utilize knowledge as our source of power. Exactly, my people. Knowledge is power. Akọnuche is power. When you get knowledge, nothing go hard you for this life. Wetin some people no fit do, if you get the wisdom, if you get the knowledge, e go dey easy for you. That is why for this life, it's good to pray for God to give you wisdom and knowledge. My country people, another one e don happen. I go let una hear everything wey May Edochie legal team carry come outside to come talk. But before I go play the video fully, make I first explain to some of una wey be say una no understand wetin dey play right now, because like this so, the matter e don enter another dimension. The matter don change because why our actor and him papa, they refuse to leave things the way things are. As May legal team come tell us say May Edochie na good woman, say May Edochie no care wetin her husband don dey do to her since all this time, that she still refuse to sue her husband for bigamy. She no wan send her husband go jail. She no wan arrest her husband, not because that she no get the power or she no get the rights. That bigamy na crime for that country, Nigeria. But because of the kind person wey May be, and also the kids are already involved, because May Edochie care about her kids. May Edochie no wan hurt the kids by sending their father to JJJ. But our actor, e no dey see reasons with May to jejely do the things wey May Edochie dey ask for. That is to pay for the damages, the 100 million naira sue. As the family take dey greedy reach, because na only their own they know. Our actor papa dey find how he go take do one or two things to take make our actor succeed all his plan, all his evil plans towards May Edochie. No be the solution wey how Juju Austin go take leave their son alone, no be that one dem dey find o. Because Ugezu Ugezu, una remember when Ugezu Ugezu talk am say Pete Edochie know what to do if really they don't want Ekwensu for their family. They don't want Ekwensu around their son. Pete Edochie, he know what to do. He don tell am several times. He don tell am, send message. Even when Lynx Edochie visited Ugezu Ugezu, Lynx, oh, sorry, Ugezu Ugezu passed the message to Lynx to tell his father that this is the thing you, the family, need to do if you want this problem, this katakata, this wahala to leave your son's life. That May Edochie na good woman. That Juju Austin no be better person, no. She no come with good intention. She no get good hearts. She no come with good mind. She come to come destroy. That no be only May Edochie Juju Austin dey plan to destroy o. As she dey plan to destroy May, she dey plan to destroy our legendary actor. That is why Juju Austin dey always dey oppress our legendary actor. Any small thing, e dey always dey threaten am, dey tell am say If things not done right with me and your son, I'm going to expose you. Starting for the RIP of Cam Belichuku. And I still hope all of una remember say our legendary actor, God expose am some more for public. When he come dey talk say he know say Cam Belichuku, e no go last. I hope all of una remember when Pete Edochie come outside, come talk this thing. Say he know say Cam Belichuku, e no go last. Which means the family, they are very much aware. Say Cam Belichuku, e no go last. So now, my country people, the punishment now wey they come give our actor, because our actor dey claim Oduga, say na him know pass, and whereas he no know anything. Na to May Edochie legal team na him dey update us so. Say if our actor and the father refuse to pay the 100 million naira sue, if that is too much for them to do, that they don't have any other option to send our actor to JJJ. That is wetin May Edochie legal team talk. Say Yul Edochie might face, you know, the punishments by going into prison. They go jail our actor if that is what he prefer. Either na to pay the 100 million naira file wey May file against him, or he go go inside Kirikiri. That is the message wey May Edochie legal team come pass out. Because like this so, May Edochie don tire. Because they wan use May Edochie take turn to bad person. They want make they oppress May. They want make May Edochie, make she no get time for all the things Yul Edochie did to May Edochie, physical and spiritual. If una dey think say May Edochie no know say Pete Edochie no mean well for am, una think say May no know? Una think say May no know say Pete Edochie no be the person wey he dey claim say he be? That is the reason why May no dey always dey show up each time Pete Edochie call for family meeting. I hope e surprise una say, ah ah, why May no dey always dey go this family meeting? Because he know. Oh yes, I fit let una know say some people for that family of the Edochies wey love May with their hearts, wey they no care anything wey go happen if eventually the secret come reveal say na dem be the person wey dey reveal wetin dey happen to May. They no care. They dey for that family wey dey reveal to May Edochie anything wey dey happen, and which I no go reveal the person here because of some security purpose. So now, my country people, as they send our actor inside last week, oh, they send am letter. Our actor refused to go to court. They send him letter, tell him what and what to do concerning the lawsuit his wife May Edochie filed against him. At a time, I come dey think say our actor go fit fight Nigeria constitution because of the stubbornness wey he dey always dey prove. Even May Edochie legal team tell Yul Edochie say, you get luck for the kind woman wey you get. You get luck say your wife May no be bad person. That if your wife May Edochie na bad person, you no go get the mind take dey scatter yam for the media space, come dey come out dey find one or two things to put on May Edochie head, find one or two allegation to take bring her down. And whereas this woman, she dey work for your favor, but you dey try one or two things to take bring her down because she say she no wan let her legal team to send you to Kirikiri. I believe that is the reason you are still gallivanting on social media now. They don tell our actor make he choose. Either you go for JJJ or you go pay the damages, which is to pay the 100 million naira sue. So the decision now is left for our actor to decide. Now this one be the ogbonge news wey dey on ground right now. Now say make I come first give to my amazing people. Make una hold am. I go catch you guys later. Make una stay blessed and have a wonderful day ahead.